Baluiari. Dyna beth o bhfuil sim ag nó eici éid hísolaíocht na Spáine. Seo é Oileán hena jifa a costa has agus héis an sin feictir mar a dtí lámhí na fama. Písa cuile in Oileán éid a bhfuil an bhsíú chaithid Santa Cruz. A lútar sna sean órán in Gaeilge ó am go ham. Agus tá coppla áit álinn an sin Coil Mhór agus Rudí rudí simúla in Oileán is fad. Ach an rud a simúla dom sa nniu ná Oileán eilí atá le feiceáil foioi láthid. Ní go minic a bhíonn sé le feiceáil bra éis a spéis agus chuí a bhíonn spéideis na scámail agus Rosáil. Go minic bíonn an nimar chuí Rosáil nó scámail an le nacail. Ach nniu feictir go raibh an maic é sin Oileán Ghóiméara. Le Ghóiméara. A tána méid gan sin. Sin in áta bhí mé hen mo chónaí agus a fólam na fadíal le. Sin in áit a bhíont an a tangaí leis a bhadíal in úsáid. Nís mún áta be chealaí. Bíonn si in úsáid éis chopla Oileánach sin é ceann is tábhachtaí. Agus ruidir beag níos fuidir siar an Oileán sin tíbhar gan chroc seo feictir Oileán eilí. Oileán Íran, El Hierro, Spáinis. Agus sin rud. Áta hagan go leor daoine a dearcú éis a tíir an seo. Agus sin é ceacht na tíreolaíochta gan lá aniu. Go séirbhídí a Ghaoinne Córa. And if we don't have the mountain here, we can see